það skiptir þessa þjóð afskaplega miklu máli, ekki síst nú, eftir að kreppan dundi yfir, að útflutningsatvinnugreinarnar skili einhverju til þessa þjóðfélags. Og þá verðum við auðvitað að hlúa að greinunum en ekki skapa endalausa óvissu. Það skiptir afskaplega miklu máli einnig að sjávarútvegsfyrirtækin, þau séu rekið með nútímalegum hætti, öll virðiskeðjan sé skipulögð og helst á sömu hendi, þar að segja öll keðjan frá veiðum til sölu. Með þeim hætti þá taka veiðarnar mið af markaðsaðstæðum og með þeim hætti þá fáum við hæst verð fyrir afurðirnar.